Hmaisabik ah caan ṭha in petu kan Pathian si ruangah a hmin thangṭhat in um seh. Pathian in caan ṭha in pe ih lungawi zet. Tuiṭum ah Pathian thu thawn thazaang lak tlangnak kan nei tlang pei ih Baibal hmun hnih ah ka run siar ding ih, cule thupi tarlang in le a hnuai lamah zohtlangnak kan nei pei. Cule hmaisa ah Tirhthlah bung 11 caang 26nak ka run siar ta pei. Tirhthlah bung 11 caang 26nak. A va hmuh tikah Antiok ah a hruai. Cun hitin a si, kum khat sung anih cu cuih kawhhran thawn an tongkhawm aw ih mi tampi an zirh. Cule Antiok khua ah dungthluntu pawl kha Khristian tiah kawh hmaisabik an si. Cule Antiok khua ah dungthluntu pawl kha Khristian tiah kawh hmaisabik an si. Pahnihnak ah Tirhthlah thotho bung 16 caang 31nak kan rak siar ta pei. Bung 16 caang 31nak. Cule annih in, "Bawi Jesuh Khrih zum awla rundam na si ding, nangmah le na sungkua pawl thawn," tiah an ti. Cule annih in, "Bawi Jesuh Khrih zum awla rundam na si ding, nangmah le na sungkua pawl thawn," tiah an ti. Tuihsun ah Pathian thu thawn thazaang kan lak tlang ding ih ka hrilmi cu hite pahnih Baibal bung caang a si ding ih thupi ah Khristian innsang timi kha kan run hmang leh pei ih a hmaisa ah leitlun kan thlir tikah tulai san ah kan rampi ah kawhhran ah khua le tlang ah Khristian ti awmi tampi kan um ih tlunah Khristian innsang kan si ti awtu sut aw bang ta sehla tam tuk kan um ding si. Asinain Baibal kan siar sile Khristiannak hi a hmin le a thang men lawng si loin a tak rori ih Khrih nun neitu hi Khristian innsang kan timi ih a tlingmi pawl an si ti kha hmaisa kan theih dingah ka rel duh ih, Khristian kan timi hi ziang dangpi a si lo, Khrih thluntu asilole kan theih fiang theinak dingah Khrih nun neitu pawl hi Khristian ti ih Baibal ih a rak rel ṭheumi Khristian diktak cu an si. Asile tuihsun ni ah Khristian ti aw in rak tlanglengmi ziangmaw tizat kan rak um tla a si men thei. Khristian kan sinak hi a dik maw dik lo ti hi a hmaisa bik ah kan cek awk dingmi ah tuihsun ah ka sawm aw duh si. Cu lawng si loin innsang kan timi hi mi pakhat in nupi pasal an nei ih, kan nei ih, fanau pawl thawn kan um ih, cucu innsang kan timi cu si. Khristian innsang kan timi cu mi bulpak tinin Khrih nun an nei ih, Khristian innsang timi ahcun tulai ṭong tein mi piangthar felfai pawl umnak hi a rak si. Curuangah Khristian innsang timi ahhin zum lotu hi a tel hrih lo si. Nang le kei kan ram kan thlir sile kan rel zo vek, kan pi le kan pu in cithlahtu pawl ih ruangah Khristian ka si, Khristian innsang kan si kannih cu ti awtu hi tam tuk kan um ih, asile Baibal vek ih Khristian kan timi cu Khrih nun neitu, tulai ṭong tein mi piangthar felfai kan ti ruangah Khristian kan sinak hi a tak rori in kan cek awk dingah tuihsun ah thuhmaihruai ah ka run sawm aw duh si. Khristian innsang timi cu innsang khat ih a ummi, a te bik in a tum bik tiang Khrih nun neitu, Khrih thluntu an si ding hi thupi tukmi pakhat a si ti kha thuhmaihruai ah vun rel ta ka duh ih, tuihsun ah Khristian innsang ziangtin hi leitlun kan nun sungah, hi leitlun ih kan tlanlen sungah kan si thei ding timi hlawmawknak kan nei ding ih, kan dunglam ah Khristian innsang leitlun ih karh theinak dingah kan fale pawl kan kaihhruai dan ding thu thawn pawlkomawknak kan rak nei zo ih, tuiṭum ah Khristian innsang diktak kan si theinak ding lampang hoi in thazaang pek tlangnak kan nei pei. Khristian innsang diktak kan si theinak dingah cun Mitui Tirhthlah bung 16 cang 31 kan siar vek khan zumnak thawngin Khristian innsang kan si thei ding si. Ziangtin Khristian innsang kan si thei ding? A pakhatnak ahcun Khrih zumnak thawngin Khristian innsang kan si thei ding si ti kha a hmaisa bik ah kan theih dingah ka run tarlang duh. Tirhthlah bung 16 cang 31 ih kan siar vek khan Bawi Jesuh Khrih zum awla rundam na si ding, tiah a tinak kan hmu. Asile Khrih zum awla, Bawi Jesuh zum awla ti a si ih, Jesuh Khrih zumnak siar loin van thlennak lamzin a um lo ti hi tawkah himi Baibal bung cang in fiangten kan hmuh theimi si. Thil pakhat kan tuah nung tikah lamzin a phunphun in kan tuah thei. Hmun pakhat, ram pakhat kan feh ding tikah lamzin a phunphun in kan feh thei. A tlun lam in maw, a hnuai lam in maw kan feh thei ko nain van kan thlen theinak ding asilole kan thupi thawn milaw in Khristian kan si theinak dingah cun Jesuh Khrih lawng hi kan si theinak ding umsun a si ti hi Baibal kan zoh sile fiangten kan hmuh theimi si. Curuangah Khrih zumnak a timi hi ziang ruangah si pei? Jesuh Khrih zumnak a timi tile cu Khrih lawng hi lamzin umsun a si ruangah a si. Cule Baibal kan zoh sile fiangten kan hmuhmi cu Tirhthlah bung 4 cang 12nak ah kan zoh sile hitin in rak tinak kan hmu. Rundamnak cu zodang hnen hmanah a um lo, ziangahtile vanram hnuai ih um minung lakah rundam kan si theinak dingah pekmi hmin dang a um lo, tiah fiangten Tirhthlah bung 4 cang 12nak ah kan hmu. A fiangmi cu Jesuh Khrih siar lo leitlun ah rundam theitu an um lo ti hi Baibal in in simmi kan Baibal kan siar sile fiangten kan hmu thei ding si. Cu lawng si loin Jesuh Khrih khal in rundam kan si theinak ding asilole Khristian kan si theinak ding, culole van kan thlen theinak ding cu amah lawng rori a si tiin Baibal kan siar sile fiangten kan hmu ding si. Cucu John bung 14 cang 6nak kan siar sile, Jesuh Khrih in, "Keimah cu lamzin, thutak le nunnak ka si," a rak tinak kan hmu. "Keimah hnen ihsin siar lo zohman Pai hnen an thleng thei lo," in rak ti ih, a fiangmi cu Jesuh Khrih lawng hi van kan thlen theinak ding, asilole kan feng theinak dingah Khristian kan sinak ding lamzin umsun a si ti hi tawkah fiangten kan hmuh theimi si. Khrih zumnak in Khrih a ti kherkhernak cu Khrih lawng hi van kan thlen theinak ding lamzin umsun a si ruangah ti kha hmaisa bik ah vun tarlang ka duh ih, cule Tirhthlah bung 16 cang 31nak ih Khrih zumnak in a timi hin ziangvek lampang a rel duhnak si pei timi pahnih te hmangin thazaang lak tlangnak kan nei pei. Bawi Jesuh Khrih zumnak in rundam nang le na innsang an si ding, tiah an rak tinak kan hmu ih, asile Jesuh Khrih zumnak in a timi hi ziang a si pei tile cu, a pakhatnak ah kan theih dingmi ah Khrih sinak zumnak hi nang le kei van kan thlen theinak si ti hi kan theih dingah ka run tarlang duh si. Ziang ruangah Khrih sinak zumnak kan ti kherkher ti sile, tulai san ah kan vun thlir sile, Khrih sinak zum lotu hi ziangmaw tizat an um ih, Khrih cu rundamtu, Khrih cu Pathian si lo vekin mi tampi in an rak zir ih, an rak zum ih, Ruangah tuiṭum ah kan theih ding ih ka tarlang duhmi cu Khrih sinah zumnak tel lo cun van kai theinak Khristian sinak lamzin a um lo ti hi kan theih dingah ka run tarlang duh a si. Hlanlai ah Jesuh Khrih leitlun ih a rak um lai ah a phunphun in leitlun ah a mi pawl lakah a rak tlangleng, a mi pawl hnenah a rung ko nain a mi pawl cun an rak cohlang lo ti thu kha kan thei neknek zo ih, Cumi cu John bung 20 cang 31nak ah ziangtin in ti ti le cu John bung 20 cang 31nak ah, asinain Jesuh cu Khrih Pathian Fapa a si ti nan zumnak dingah le nan zum tikah a hmin in nunnak nan neihnak dingah hi pawl hi ngan an si, tiah a ti. John in ziang ruangah a cabu pawl hi a rak ngan, ziang ruangah a si pei ti le cu, Jesuh cu Khrih a si ti le Pathian Fapa a si ti nan zumnak dingah le nan zum tikah a hmin in nunnak nan neihnak dingah a ti ka va duh em? Hitawk zawn te ah Jesuh cu Khrih a si ti zum lotu kan va tam em? Kan leitlun kan thlir tikah Khrih a si tiin zum loin kan rak tlangleng ringring ih tlunah Pathian Fapa a si lo le Pathian a si ti zum hnget thei loin kan rak um ringring a si le cu bulpak kan piantharnak hi kan vun cek awk ṭul si. Mi piangthar ka si ti cingin Jesuh Khrih hi Pathian taktak te si ke maw? A si lo le Jesuh Khrih hi, Khrih hman a si lo pi zirh ṭha fang si a si. Nang le kei hrangah, rundamnak lamzin in rak tuahsak men fang si, Pathian sinak a nei lo, zianghman a nei lo lawlaw tiin kan rak hnong ringring a si le cu kan piantharnak hi kan cek awk a ṭul si. Bulpak kan nunnak, innsang pa bik ihsi thokin a te bik tiang Khrih sinak zum lo, cohlang loin kan um pang maw? Khrih cu ziangvek sinak pawl a nei, minung sinak a nei, Pathian sinak a nei tlunah rundamtu a si ti hi tuiṭum ah kan theih dingmi ah a thar in ka run tarlang duh si. Cuih Khrih sinak zumnak lo cun nang le kei piantharnak lamzin a um lo si. Ziang ruangah Khrih sinak kan zum lo cun leitlun ah, a phunphun in rundamnak tuah theitu tampi an um ti ih kan ti thawn a bang aw tinak a si. Khrih sinak kan zum lawnglawng ah Khrih lawng hi rundam theitu le Pathian Fapa neihsun le Pathian a si, rundamtu a si, tiin kan cohlang thei ding ih, nang le kei Khristian kan sinak hi diktakin Baibal vekin kan run cangsuak thlang ding si, ti hi pakhatnak ah kan theih dingmi ah ka run tarlang duh. Asile a pahnihnak ah ziang zumnak in ti le cu Khrih ih hnaṭuanmi pawl zumnak in nang le kei kan piangthar thei, asilole Khristian ah kan rung cang thei si. Khrih ih hnaṭuan pawl hi leitlun ah kan zoh sile a phunphun tuahṭuanmi tampi a nei nain, cuih a tuahṭuanmi hmuahhmuah a khaikhawmtu bik dingah kuatkhat Korin bung 15 cang 3 ihsin cang 4nak kan zoh sile a fiang zet ih a run khaikhawm ṭha zet. Kuatkhat Korin bung 15 cang 3 cang 4nak ka run siar ta pei. Ziangahtile a hmaisa bik ah keimah khal ih ka rak cohlan vek vemi cu nan hnenah ka rak lo pe sawng sin. Cumi cu hitin a si, Ca Thianghlim ih a sim vekin Khrih cu kan sual pawl hrangah a thi. An phum ih Ca Thianghlim ih a sim vekin a ni thumnak ah a tho sal. Khrih hnaṭuan pawl zumnak in Khrih cu leitlun ah a ra ih sual ruangah a thi ih thihnak nei in a rung tho sal ti kha hitawkah fiangtein Khrih hnaṭuan famkim zetin cang hnihte ah kan hmu. Asile cuih Khrih hnaṭuan cohlang loin kan um pang maw, zum loin kan um pang maw? Kan um asile cu Khristian kan sinak hi a rak lem men pang tla a si thei tinak a si. Tuihsun ni tiang Khristian kan sinak hi kan cek aw pei. Khrih hnaṭuan pawl zumnak parah kan ṭhum aw maw? Ṭha tein kan cek awk dingah tuihsun ah ka sawm aw duh a si. Asile Khrih hnaṭuan pawl cu ziangmi? John bung 1 cang 29nak ah John in tihnimnak a pek zik tikah Jesuh Khrih a hmu ih leitlun sualnak phurtu Pathian Tuufano tiah a ti a si. Jesuh Khrih ih hnaṭuan cu ziangmi? Leitlun tluksiatnak ruangih kan zate tein sual fa a simi, Pathian ih mithmuh ah misual, Pathian hnen thleng thei lo le Pathian mithmuh ah thianghlim lo, suahthlak ihsin thinhengnak fa a simi pawl kan sinak sual hmuahhmuah cu Jesuh Khrih in cross parah in phurliam sak si. Baibal in fiang tein in sim. Kuat hnih Korin bung 5 cang 21nak ah sual a thei thei lo cu kan hrangah sual ah puh a si, a ti si. Kan hrangah thianghlim a si lo le miding fel kan si theinak dingah, Pathian hnen kan thlen theinak dingah sual a thei thei lo cu nang le kei hrangah sual ah puh a si. Jesuh Khrih ih hnaṭuan cu ziangvek pawl, nang le kei sualnak hmuahhmuah cu Pa ih mithmuh ah in lak hloh sak si. Cucu Khrih ih hnaṭuan si. Leitlun ah Jesuh Khrih ih hnaṭuannak a phunphun tampi ummi lakah rundamnak hna in ṭuansaknak hi nang le kei in kan cohlang maw, kan cohlang lo ha ti hi kan cek aw pei. Cuih Khrih ih hnaṭuan cohlannak, Khrih ih hnaṭuan zumnak lawng hi nang le kei van kan thlen theinak um sun si. Cucu a hrampi kan zoh si le zumnak si. Khrih cu Pathian a si. Khrih cu rundamtu a si ih Khrih ih hnaṭuan cu nang le kei kan sual phur in cross parah nehnak thu in phuansak. Nang le kei kan pek thei lomi sual man thihnak leiba cu Jesuh Khrih in in peksak zo timi a hnaṭuanmi zumnak hi nang le kei van kan thlen theinak um sun a si. Asilole nang le kei Khristian kan si theinak um sun si. Leitlun kan tlanlen sungah Khristian diktak kan si maw? Khrih ih sinak pawl le a hnaṭuan pawl cohlangtu kan si maw ti hi kan cek aw pei. Kan zatein ti hi tuihsun ah a thar ih ka tarlang duhmi si. Kan leitlun daan zawngin kan zoh si le mi pakhat ruangah leitlun ah a ra. Cuih mi pakhat cun, mi pakhat sualnak cun mi hmuahhmuah a fangsuak ṭheh ti kha kan hmu ih Rom bung 5 cang 12nak ah nang le kei innsang khat ih a ummi nu le pa, fale pawl bulpak in Khrih cohlangtu kan si ding hi a ṭulmi si. Khristian kan si theinak dingah cun, cuih ruangah Khristian a simi pawl in kan fale pawl hi Khristian innsang kan si theinak dingah cun Khrih hnen kan hruai hi ṭul si. Nang le kei in kan neihmi kan sun ih ruangah ṭap le aihram in riahsia in leitlun daan ah kan rak um ṭheu vek si lo sawm. Tuihsun ni ah kan fale rundamnak a co hrih lomi pawl ruangah voiziat na mitthli, ka mitthli a tlathlang ti hi kan cek aw pei. Kan leitlun thilri sunnak ruangah riahsia in voi tampi kan mitthli kan tlakter ṭheu si khawi. Kan fale kumkhua nunnak co loin, Khrih nun nei loin, Khristian si loin an liam ding hi kan ui maw? Ziangtlukin an hrangah caan kan hmang ti hi kan cek aw pei. Luk bung 23, cang 28nak ah Jesuh Khrih in ka hrangah ṭap hlah uh, nangmah le na fale pawl hrangah ṭap sawn aw, ṭap sawn uh in rak tinak kha kan hmu. Nang le kei in kan fate hrangah ziangtlukin caan kan pe, kan nupi hrangah ziangtlukin caan kan pe, kan pasal hrangah ziangtlukin Khristian an si theinak dingah caan kan pe. Tuihsun ni ah kan pi le kan pu Khristiannak lawng ṭawmpitu kan rak si pang si le, cuih Khristiannak cu Baibal tahfung vekin kan zoh si le, Khristian diktak kan rak si hrih lo tinak si. Khristian diktak kan si theinak dingah Pathian in kan zatein Khrih zumnak, Khrih cohlannak, cohlan theinak, Khrih theih duhnak le kan fale Khrih hnen a thleng hrih lomi hruai duhnak thinlung neitu kan si cio theinak dingah kan zate hrangah a thu kan simmi Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.